Bella rega, oggi vi farò vedere un gameplay di CatFaVj Un altro video dopo circa una settimana perché sono stati un po' di imprevisti Allora, vai andiamo No, aspetta un attimo Perché se no Devo riaprirlo da qua Ok, ci siamo Vai andiamo Ok Come cazzo ho fatto? Non lo so, io ma direi di andare avanti Nutella No Ragazzi, ora mi dovete spiegare come ho fatto Non ci ho mai giocato Ok Morto Va bene Perfetto Ah, c'è un altro Fulminato E poi non lo sapevo Basta un po' perché Sì Ho giunto un mega check point No Che cazzo Io comunque ho il check point Sì Sta fottutamente fantastico Allora ragazzi Ma come No Ce l'ho scritto Fanculo Vi odio Sulla luna Sulla luna Sulla luna Sulla luna Vero Vero Voglio dire Tira un po' nello schermo Possono slender così E vi decide Ma cosa è impossibile Se Mi risuccede Vuol dire che è impossibile Ragazzi Ah ma cos'è sta cagata Vabbè Ma che cazzo Ah ma la diceva Vero proprio con me Ah Sì Ma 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 Che Fa Sulla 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 Ok Ora Sulla L'incazzatura Finale Sì Sulla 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 Madonna cosa ho rischiato Aspettate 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 Ok va bene va bene E' impossibile Allora andiamo un attimo a curiosare Madonna Eh volevo un attimo a curiosare Cosa ci sono dentro i blocchi Perché a volte ci puoi trovare delle cose Non ti diciamo un sole Dai ma Cosa è sta cazzata ti uccide Oh no Intanto è impossibile da finire il gioco Sempre il monetone Beh troppo indietro No ma qui proprio non si può passare Sei morto Sei morto se passi di lì No Vabbè ragazzi ora Ultima possibilità Se muoio adesso Boh Finisco il video Mi sta venendo anche troppo nervoso Ma tu Va bene Va bene ragazzi alla prossima Diciamo che Cat Mario Non si può finire E' una cosa inutile C'è questa luna qua del cazzo Che a volte quando la tocchi Ti Ti uccide Un po' Una cosa inutile Vabbè Bella rega Alla prossima